Oke, kali ini kita akan mencoba produknya Ugreen ya. Ugreen termasuk produk yang apa namanya lumayan banyak melakukan produk-produk untuk apa ini aksesoris smartphone. Ini yang akan kita sama-sama unboxing ini adalah USB C to Lighting pengisian cepat dan mempunyai apa namanya konektornya itu sudut ya, sama unboxing. Kalau dilihat ini produknya memang banyak sekali, mulai dari charger aja beragam ukuran, belum lagi dongle-dongle dan kabel sangat banyak sekali. Di Indonesia sendiri juga produknya sudah apa namanya resmi di Indonesia. Kita sama-sama buka dulu aja ini. Dan uniknya ini Ugreen ini masuk kategori apa namanya istilahnya itu ya nggak semahal Anchor, tapi mempunyai kualitas yang sepadan lah kalau dengan Anchor. Anchor kan sudah terkenal ya produknya bagus, harganya juga lumayan bagus. Kalau Anchor kalau Ugreen ini harganya kadang masih bisa diterima pasar di Indonesia. Ini paket bawaannya ya cuma sederhana, ada kitabnya sama kabelnya itu sendiri. Ini kabelnya ini istimewanya itu seperti apa namanya, ada kayak lapisan kain kevlar atau apa. Terus sudutnya ini yang saya suka, ini nggak lurus tapi nekuk, jadi kalau kita naruh handphone itu istilahnya nggak terlalu ganjil. Panjangnya sendiri kalau dilihat ini 1 meteran lebih. Build quality-nya bagus, terus terang ini bagus. Seperti tadi saya bilang, ini panjang nggak ya? 1 meteran kurang lebih. Build quality-nya terus terang ini bagus. Mungkin itu dulu ya unboxing Ugreen PD charging cable ini. Sampai jumpa di unboxing selanjutnya dan salam olahraga.